4 hi, ili share sālu, chiwui ila share sāya, laga Varena ili sākhami chi kateowa. Varewui nina share sāra, chi masāranglasu share sāsa. Kazingramli khalei lukhamashan leishina pemtingai Avā Varivara, nali ningshi, yākaphā khamataiya atam ithumli nana miluishithaira. Nawui kathara church rāzanglaga, ya Varivara, masotlaa eina nali masot kachigat, kala Varivara, nawui kharinga tui pākhangarum, kala nali khokharum atam khami vang Varivara nali kachangkhat ningshiya. Avā Varivara ringathor hili, nawui Manglā Katharana Proho ithumli rāngarummilu, khangazan chi ina, ina khi matuirakhala matheimana Varivara, Manglā Katharana rāngasakmilu, laga ithumwui vang kanhana atam sāngasakmilu da Jishuwui ming singda seihā kasāna. Amen. Arui inaongalāva, ishiwui naongalāva, Phayolila ningshi chungmida leiya. Nana Varivara mili thāda masotlaa eina khami kala nganuilāk eina Varivarali chigatlaga okathui mirin hi ithum vang kachungkha tamkhuikhavai ngasāya, chieina rāzangda lei khanuithotbing kachungkhanala hi nathum vangla kahaka challenge kasāra da phaninga. Arui ngathor ina, arui Bible pāmivunala mathālāk eina pāmihaira. Shimkhur semkakāwui maramli ina kateowa matuingaiya. Bible na ithumli thāda hāngda lei. Varivara mazangla nathumna khikha masārarlākmara. Varivara mazangla semkakā shimna aremana. Ngathor thākthuila ot sālala, ngayā thing unglala, huida pila, kala thaklāk eina thuilala aremana. Varivara mazangakha da arui Psalms 127 li ithumli Bible na mathālāk eina matuimihaira. Ina rimeikapta chi mavāranglaga iwui vang katharla sāhao kala nathumbingla ili matheimanei kachunga zaina. Chiwui vang ina thāda iwui introduction kateokha hāngngaiya. Ishāvā hi pastor zingkum maku eina sāphok kahaina. A hi British wui azingli lairik tamkharāna, Kangpokpili. William Pettigrew lila masāna samphangkhui jina ishāvā hi nganuilāksai ji. Kha meeting li ishāvā hi thāda personally samphangkhui mi akhana. Chieina kum maku athumva zangzangva class 6 pass sāhaiakha ojā samphanghaomo. Chieina pastor sāsāya kathāla government ojā mihaowa ji. Chieina hi government ojā sāthui kahaina. Chieina government ojā sālaga atam chili 50 rupees tolop zāsai ji. Lupā phangā mang einala bazar Imphal tākapai atamna. Chieina 50 rupees hiva aruihonwui thāda lakh lakh kazā thākahai zatna. Chieina ringphālāk eina kashir hi a hi thāda mirin hi haophok ishāvāla, ishāvāla, ani avā makakuma, romeinaowui nao thuthuiya. Chieina ani hi sakzāhaira simpān kahai tharan chili. Thangkha hi ishāvāli Varivarawui khon rāvāhaowa ji. Rida pastor sāsāla government ojā sāsāhaomo. Na Varivarawui wungram phārifulo. Ina katonga chi naoda ngarumsangmira da khon rāvāhaomi ji. Chieina arui Matthew 6:33 wui chi chang. Chieina ishāvā hi, ishāvāli unghāngi ji, hithāda lei, ili Varena thāda matuimida lei kathāsi to. Kha sinā lupā hi makhalei ringshilāk kahai background thuthui ji chang ani hi. Luila mangavā ji. Chieina ishāvānala, a Varivarana hohaiakha ei jisai. Chieina ningarumda resign sāhailaga pastor sāthui kahaina ishāvā hi. Pastor sāthai tharan chiva lupā tharā katharāda phangā tolop chi mira da hāngi ji. Khapeida makhami. Tolop vāphoka lupā khami, khani mi chi chāchun hi khuisālo da. Yada okthuirāya. Chieina ithum hi mathang chiwui thili pharānao jina ithum hi chang. Chāmei mati lei iwui tungli chang, chieina iwui chingla i tui vākata. Ithum hi naobing thāda pharātāman, avāna pastor sā, evangelist sā, shim mapam, avana luivā. Sinā lupā hi saklāk eina onthui kahaina. Chieina lairik tamngaila matamkharar, kachot kachungkha thengra rākahaina, ithumla chila thuitheihaira. Avāna pastor kasā tharan awui tolop chungmeithuida zāla tokhai chi, lupā sākathumla sāmatida leira. Atam chili chang, chiwui thili hi evangelist sālui kahaina. Chitharanli, hithāda chotlan kharā tharanli, Varivarali seihā sālaga okthuirāya ishi hi ngazanlala. Aruila phaningunga, ishāvā ishāvāna thānlaga, fasting sālaga, kazing rolala hamla seihā kasā. Arui, Matthew 6:33 li pheisin sālaga, Varivarawui kazing ngalei wungram phārifuakha, ana ngarumsangmira, hi hi. Hi nganuilāk eina paiharkhui jina hi, laga thāda hi, shimla masārmada kazing ngayu jina kazing rohaiakha. Masi phana kakhuithuihaipa china ngazina kaji. Chieina a shelter in the time of storm ji. Chi sālaga ithum katonga ngayā shong thuipam thuipam chi phaningkhui aruila. Kha Varivarāwui tuina ithumli thāda ninglum ngasakda rarkāya. Laga lairik, i hi lairik tamngailākla matamrarsāmana. Chieina admission rāhaiakha mararma, mararma, chieina amei matina tamhaoda i hi. Chieina avunala, ishāvunava, mayarnaola matamla shanaowa tamlungra. Mayarnaowa shipaila sāpai, workshop la driver sāpai, kha shanaowa matam i thāda lui vāluihaora chieina lairik tamngasakra da seihā sāchinga. Kha saklāk sāya, kha naoda rānlumshim amei ngarān kateoteo English school li ojā sālaga, ithumli mathang yangmaronda tamphoknao china i hi. Chieina Varivarāna ili lairik tamngasakmilu da i nganuilakha seihā sārāya. Laga Kohimali class 7 sangtamphok china. English la mathei, khikha mathei, ishāmeina chili ojā sākhaningai da chili sangpam chi sā. Kha ina nganuilakha seihā sāchinga ila, Varivarā ili English la themngasakmilu, ili nawui tuila phaptāngasakmi thāda seihā sāching. Class kāpamra, athumna athumwui tui matuikha, i tui mashāmada chapla hanung seihā ungsā ungsāda, thāda rarkāya. Chieina Varivarāna lumashanmida chieina mathang fail masālākla pass sākālaga, iwui MA hi i Delhi li vātamkhuiya. Laga chiwui thili Varivarāna ili government service hi high school li mi Nagaland li. Ina Varivarāwui wungram phāri phulu. Chieina ana ngarumsangmira kathāda ngarumsangmi kaji kateo hāngngai chi kho chang. Iwui kaphā kahāng maningma kho. Chieina i government school ojā samphanghaoda high school wui. Chieina i laga atam chi MA kuphaoda, na headmistress sāpaila, sāpaira da hāngsai. Kha Manipur Higher Secondary lecturer atam chili 1988, 89 li khala chang 88 thai. Chili mass recruitment chi sāda after so long. Chilila ishāvā ishāvāna ungzanglu, ai da ungzang. Varivarāna lumashan selection samphang. Chi join sā chiwui thili college wui lecturer hi MPSC na khuiluira da exam thā. Varivarāna lumashanli samphang ngasak. Laga college li vā join sāda ili UGC wui eina i scholarship samphangla i PhD sākhavai 3 years. Iwui full salary milaga ili study leave samphang. Hithāda mathang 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 kā china chang. Chili college join sālaga i shim pānhaowa. Chieina mathangna ishāvā ishāvāna seihā sārā sāva. Iwui naongarā khipā under matric mahaimilu, chimang seihā sākharāna, under matric. Matric pass sākuphaira hi da hi. Matric haiakha, kha Varivarāna lumashanmida chili chuimida khangkā miserhaowa chang chi naongarābing hili. Arui Varivarāna lumashanmida ot kateoteonao sāserlaga, ichāwui ringphai pongli nganingserda lei. Laga naongarābingli Varivarāna lumashanmida. Ina aja Varivarā mazangla sākā shim chi aremana chili pheisin sāla hāngngai china. Laga Varivarāna kazing, awui kazing ngalei wungram phāri phulu, ina ngarumsangmira chi. Mungshunglākki chi thā china. Ishi chi naongarābingli ishāvāli complain sāchinga. Nawui promise chi kathāda ungshungki jikhala ngaraisānai da, amei akha lei iva tungchang chi. Nanao hiyākha pharākhui, pheisāla maleida ishāvāli ngamuching chi da nganuilakha chang. Chieina ishāvāna ngarailu, Varivarāna thang ngahānkāmira, ngahānkāmira rāshungmei. Chieina Varivarāna lumashanmida atam kharā tharan mathang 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 ana khamong somida ithumli katam kasula ngazanlākla kāmamān kāmamānla onnao samphangserda. Iva atungchangva arui ishāvāli complain sāva chila arui DM College li History Department li Associate Professor sāda lei ala chang. Varivarāna lumashanmida hithāda, aja ina hili rāzangda khaleibingli, aja ina challenge sāngai pava. Varivarāwui kazing ngalei wungram phāri phulu, awui khamashunga chi. Chithākha ana ngarumsangmira chi chi. Iwui mirin ina mazap yangkahai, ishi shimkhurli mazap yangkahai chi aja kahāng dei chang. Chieina matric mang pass sāmilu da kapodala, langmeikharda somihailaga. Varivarā hiva achāla ajala chichingda Varivarā. Abrahamwui Varivarā chiching, Isaac Varivarā chichingdala chi. Kha ithum vang Varivarā hi ngacheikahai mathāmala. Aja ithumwui family bing kathāda lei do. Ina, chieina thāda ngakhun rālaga, seihā sāla chāra tāsangkahai, kazipkahai chi Varivarāna ngahānkāmilāka. Ishāvāla ngazanlākha luivai. Laga seihāva sālāka kaji. Naongarābingwui vang salvation nana miphalungra. Kala aworla somilu da chapsuisui ngayā kajida seihā sāchingda. Amei ngarāla atam akhali ngarik kahai, amei ngarāla zangsāya, ngarik sāya. Kha thāla avana seihā sāchingda mathang mana avāvana seihā sā hongmi mamānlaga awui kingdom li, awui ot kasāli arui hongmida ngazanlala ot ministry li zangserda lei arui hi chang. Chi, ishāvāna seihā kasā hāngvai, ngayā seihā sāda thai, kachap chi ithum thāda theiching jidala. Chieina, naoda awui heart kazār sāda ishāvāwui heart problem na thihaowa. 2013 li. Anaongarā vang awui heart chi donate sākahaina. Salvation wui vang zanga. Varivarā, avāva vang chapla seihā sā fasting sā hi toina da sā chi chang. Chieina atam akhali nawui sā sāchura dala mina hānglung, laga mina, nawui hiva dala kaikhana hāngsai. Kha Varivarana seihā sā ngahānkāmi anaongarābing chili, Varivarawui wungramli hongmihailaga, a chi okthui kānthui kahaina chang. Aja awungarā, avāngarā, Varivarana ithumli shimkhur semkāngasak haira. Nanaongarā chi kali zatda lei do? Nawui shimkhur chi Varivarawui khamayā alungli semkāda lei ka, kali zatda lei do? Chi ina aja ngathor hi ithum katongli chi challenge sāngai china chang. Varivarawui tui mazangla, Varivara mazangla ithum sākā chi aremana china. Aruihon atamli khanuithotbingna ngathor mathuithura da. Church yangdala leishinaiya. Azak zang ithum atamliva naoshinaobingna mangāli pamserdala, thāda mayar ngalāda ungnuikhamei naoshinaobingna chang. Arui yangdala mati kapam mithei leishina jila iliva chang. Hiwui tungli teorākāmei kahaibing mathuimara, aruihonva. Avāva mamathotkuirarmara. Kaje ngayā huina pheomo mobile singlaga chang. Hiwui trend hi leiser kahaida lei chi. Chieina avāvabingna hi naongarāli control masārarda lei do? Kathāda discipline set sāda lei do? Ina hi phaningakha iwui ningli chong bi katam kharābing naoshinao nganuilākphuiya aruihonva teolāka. Chieina rālaga thāda discipline maleilāk kaji naobing zang chidala. Exam li marakli huida half an hour huida rāra ko. Khiwuivang huiyo, mathuirar kaji, jira. Paina chang. Mathuirar jina ojāla makheklāmana. Mathuirar jina. Laga kapira, mina mazatra nathum zatluila haora. Thao makasā chang. Chi naongarābing arui thāda leikahai hi shimkhur rākā naobing vang ko. Shimkhurli avāvana kathāda tamkha, chiva chi rākā naobing vang ko. Chivangna ina aja family, ithumwui family bing kali zatda leikhala chi hāngngaiya. Varivara mazangla sākā shim chi aremana da arui Bible li ithumna pāhaira chang. Aja ithumwui women camp hili ithumna discuss sāda lei, kachungkha shimkhur semkakāli shanaowui pangshap kajina. Kala nao yokkakāli shanaowui pangshap kaji asamang shun ina matuiluira. Ishi Madam Yaopeilana, ana topic khani chi matuida khaleina chang. Chieina, thangkhamei avana shim semkāya, mangkhamo avana awui apāng eina pheitekei kajina chang. Chieina thangkhamei avāva, avavabing china shim semkāya jina. Thangkhamei avava chi khipāmei do, Vareli kathei, seihā kasā, kala Vareli commit kasābing jina chang. Chieina, Vareli kathei, Vareli commit kasābing avavabing kayā zangda lei do aruihon ithum atam hili. China aja ngathor ina chi, ithumli latluida remind sāluingai jina. Naongarā hi naopomwui sokhamina chi. Varivarana sokhami naobing hi ithum kathāda yokkāda lei do? Hili Bible li chang. Varivara mazangla nana kachungkha tuntun sansan sāzatla aremana. City khamayonna, sahor khamayonna pa china mayon thailala aremana kajina. Ngathor thak thuilala, ngayā huila na pilala chi, nana samphangki kaji kasā kaza, kakhanang mang ngasāra jina chi. Arui avāvana naongarāwui vang paisa kayākha tanda lei. Khamashung ka mamashung khala, paisa kachungkha tanngaroki chang. Paisa kazā hi thāda sorngasāhaira. Office li teovākha, paisa teo maming ot masāmara. Kala chi hi kachungkha experience sāya ithumva chang. Ishi pa hi katheila zangda leila, ali Livingstone hoya hi PWD engineer i sāla retire sā jina. Manipur corruption vang promotion masamphanglākla kasāngkha AE sāpam jina. Paisa mamizāthuda. Chieina naolāk eina makhamrarmada thāda athum promotion mihao, chili masāmla retire tāhaowa chang. Manipur corruption hi chang. Chieina ava Kamjong hina khalei ot sāda lei kachungkha rai chi chang. Hithāda sāda, paisa kazāna pemkahai atamdala, apamdala, atamdala. Chieina ishi pala Varena lumashanmida Varewui thot samphanghaidala paisa hi mazāmana, kala paisa mamimana chang. Chiwui vang eina promotion hi masamphangthu chi. Chieina atam akhaliva, paisa khipāna darkar makasā leikida sālāka, ala ila. Atamli ithumwui tolopla teolāk sā, Sixth Pay Commission rākahaili chungkha sinao jina. Tolop teolāk sā ithumla chang. Chieina chili a hi PWD ot sāsāya. Mina paisa rākhami thik leiya, ot sākhamiwui. Kha i Varivarawui, i Vareshina, Christian na, i makhuimara da khalan kahai chungkha lei chang. Chieina office lila thāda awui sāran sālaga paisa makhuimana. Varena lumashanmida chang, thāda Varewui ming vang ina kahāng. Chiwui vangna naongarāwui lairik katamli cholāk sāi jila. Kha thāli Varena somira thangkha mathangkha chili. Thāda Vareli kachihān chi. Ithumna kachungkha sāmangmada Varena masomikha naongarā suingaruihai pai, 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 sāpai vara. Chieina kateonao samphangda seihā sālaga thāda naongarā yokkāya. Arui Varena lumashanmida, naobinglila Varena lumashanmida, ana control sāmida lei chang, ana yangmida lei chi. Vareli horsang kahai arem maninglākmana chang. Chieina avāva kasābing, aja Kamjongli khaleibing, ina pao kasā thākha ari rai kasāila, aruihon kachungkha leida lei chang, border li pamhaomana athumva chang. Shimkhurli chithāla zangkap kazangmila leida leira. Kala kakhanang chāra katā thengna kahai mila leida leira. Hikathā atam tharanli ithum Varivarali maphāluisila? Hikathā atam Varivarali ithum mahanungsila? Thuikahai atam yonhaowa chi chilala, thāda vāshunghaorala, na Varivarali mangasungralākmara de. Chang, chieina Varivarali hankhui maning ithumwui katei maleilākmana. Aja Varivara ithumli ngahoda lei de. Isaiah 55 li, Varivarawui tui shāda leilaga iwuili hanunglu jide. Isaiah 55 wui 6 li, Varivarali samphangpaida leilaga ali phālu. Ana ngahānkāpaida leilaga, nganaida leilaga ali ngakaolu jide. Ithumna camp kasā, ithumna thāda meeting khuikā atamli Varivarana ngalemli rākhanganing atam lāka. Varivarana ithumwui kahāng chi shaoka, nganāmiuka da rākhanganing atam lāka jide, hithā atam hi chang. Chieina Varivarana hāngda lei de, nathumwui khanā chi ili nganālu. Kala samphangpaida lei phākhuilu. Kala ili ngakaolu, ina ngahānkāmira jide ji. Ithumwui Vareshi iliva, ithumwui Tangkhul society li rākha leishila, Tangkhul society li thāda meeting thā vākha leishinai wo. Seihā kasā ungshung vāshungna, ithum acheira ungshung vāshungna, yur khangateina mangaphanmana hiya chang. Kasai kasak ranu, seba ranu, sungahān, ithumwui Tangkhul society li Varena Vareshi khare sāhaida, sokhami chi atang eina rormilāk kahaina wo. Yur khangateili kachungkha associate sāi iva Imphal li pamhaida chang. Meeting kachungkhali zatda i. Ngateida kajidala, ithumwui eina mangaruilāk kaji ko. Varivarana sokhami ngakhai khang eina thāda haimilāka chang. Hi ithumna hi, kha ithumna hi shichin nguihaira wo. Ithumwui thangkhamei, ithumwui sokhami hi ithumna okathuili, moreili ngahom zatkhavai sokhami ngasāhaira wo. La Varivarali pheinai sāhaira wo. Chiwui vang khi ngasāda lei aja, shimkhur chungkha chāra tāda leiya. Naongarā kachungkha, mai Tangkhul society IAS la hi lei. Dala hi officer bing hi marakli, ina ram kaka, ili tuinemli kaka, awo akha lei thangmeilāk kahaina, ana Tangkhul yurli officer shokhaibing hi da, tuinemli runa shokhaibing, ana thāda sānlaga ringphāna jila. Kha mi lakh khali akha khani dala chi, population sānakha. Phungyarli IAS akha shokki jihaosa, ya, Phungyarli IAS shokhaira da mathānara ko. Phungyarli join mathānara ko. Kha mi hiyākha khalei kajili akha khani shokmadala. Khangatei chi sākhali 98 chi kathāosi. Chang, shimānda khalei dala chi. Chieina ithumna Tangkhulwui mai kakā ringkaphā hi, khani akhali sālaga khuli kapambingna mathānada hāngkasā lei jila. Kha leida khaleina khanuithot hiyākha hi kali leida lei. Kashimānna chungmeikhar. Kashok chiva kateokhamang chang. Chieina ithumwui yurli Varena chithāda khani akha kashok thāda katonga shokkapai, kachungkha shokkapai yurna jila. Varena somikahai, thangmetla mihaira. Kala ungshung vāshunglāk eina Varena semmilāk haira wo ithumwui yur hili. Kha thāla Varivarali pheinai sāhaira. Varivarawui thok masāthura. Kakapik mangachimana, khali mangachimana, office li paisa kazā mangachimana. Chi kachungkha theihaira iva, ya, Tangkhulnaoli thāla chilāk china iva. Tangkhulnao kaikha office thengnada chang. Tangkhulnaoli thāngavāla, kapikha Tangkhulnaoli thāla, chieina ili mibingna. Na Tangkhulnaoli khina da phaning do, chakshimeithui Tangkhul de, da kachungkha ara thāda hānghaira tuibing chi chang. Aja, ithumna, ithumwui khamashungli hanungkhavai, kaphā shongfali phākhuikhavai khangatei apong kali lei do. Varewui tui maning khangatei leila. Nawui thangkhamei, nawui kathemna masemralākmara. Ila, ina child psychology tamsei de college li BA li chang. Chieina ila psychology theiya. Da i kateo i khalatta confidence sālāk sā jina. Kha i naongarāli deal kasā tharan iwui psychology zero tākahaina. Varivarawui tui maningla chang. Iwui psychology zero. Mai chila apply kasāla zanga chang. Kha Varivarali na thauka ngana ningda hamsanglaga seihā sāla athumli chang khangazek tharan chi. Varivarana thāda athum wuklung prepare sāmihao. Ina kasā kasā vāthaiakha, ina kachungkha tuili iwui tui khikhala thei mamathei. Alungli mazangrar kaji chang. Chiwui vang eina, Varivarali ila ngazanlala Varivarali thuklāng seihā sāya. Ina nao yok, iwui nao pharātālaga nao kharar khani chi. Pharākhuikahai thili i PhD sālui jina. Chieina kum shini gap hailaga chiwui thili i nao khani rāpharālui jina. Chieina khararpa khani chi, na rarmeihaowa khani, khanganipa khani chieina. Chi yokkha tharan seihā sālaga, Varewui tuina ngazanla, morning, evening worship sālaga, Varewui tui milaga, church thanvālaga, naongarā thang lepshan masākhangaimana church. Hithāda mangāli pamser ngasak jina chang. Hithāda rarkahai, i naomayara kharar chi engineering tamlo khung tharan atam akhali kateokha atamwui. Ngachang ngashi worship mazangngai atam akha sirāda. Chili ina mamayāmara chili. Laga atam akhali train na khui samsanglaga leisāda chang naongarā hi. Athum atam chili South li tamchina. Airport li tākhui chi khui samsang rāsā chi, i mamachut kaji. Ina at iva i church mananli mathānvā lengmara, direct thānvā khui samsangla shim thānung china chang. Chieina mamina sāshinai je. Kha thālaga shukha vang ara rarhaida i leisāda control masāluimana. Kha nganuilakha va athumli kachikathā at least some standard ina maintain sāngai je. Varivarawui standard thāda avāvali submit kasā, avāvali hamkasang chi, hi mana athum tamkhui phungra nganuilakha da. Chieina chithāda yokai chang. Laga worship kasā ngathor ngachin, worship kasā, Bible kapā hi nathum mathākhala matheimana. Ngathor kachida worship sāsi ma Bible isi round reading sāya. Thāda ngayarlaga arui responsibility mong ina, nana phangā, tharuk, thāda pālaga, ngathor kachida pālaga, isi English na shichinhaowa Bible hi chang, King James na shichinhaowa. Ina chili akha hāngngai lei. King James Version hiva English thaklāka, kha thālala English chi rarlāka chang. Aruihon khanuithotbing khipā masingthura hi. Iva singhuiya, thāda singngaida chang. Inaobing hina tamchitheira ji, arui inaongarā hi, Varena lumashanmida nao kharar khani hi America li PhD sāda leiya. Inaongalāva church music li, piano li, akhana Bible, engineering kakhuila Bible atamthui kahaina, arui ala New Testament li PhD sāda khaleina chang. Chieina vāthatharli Indian nao sāda athum underestimate sālaga, Chinese nao, Korean nao, athumbing chi English mathemthumu. Azang ruida athumli chithāda leira da, ojābingnala thāda chithāi je. Chieina thāda tui khamatuili, khikhala sāli English hi mashungda khamli, kali vātamkhuikhala nathumva ji je. Chieina naobingna, ishi family li Bible pāchinga, Bible wui eina tamkakhuina da hāngi je chang. Chieina athumna, oh, ithumva chi masāmana jilui je, worship li Bible kapā hi chang. Ina aja thāda iwui kaphā, ishi shimkhur kaphā kahāng maningmana, inaongarā khangazan kachungkha leiphuiya chang. Kha one thing avāvana sāki kaji otli kahāngna. Varivarawui tui mihaila chihohaikara chi athumwui ningroma. Ithumna homching machirarmara, morei sāhaokila, tātungkila, Varivarali ngacheelo da hāng chi phunmihaora ithumva. Kha nganuilakha va saksāsangmi, khuram maora chi kasang ngazon maromsangmimala. Khuram maora paisa maphāsangmimala. Cho hi vāsālu, hi shinlu da athumli romsangkhami thāda. Nganuilakha rarkara da khalei naongarābing hi ithumva Varivarawui khangachee tui chi tipsangmihaowa jila chi. Whether they like it or not. Worship li kachungkha chi ngamuda, marākha tatnai, mazangngaimana, mathuingaimana ji leida. Masāpaimara da standard akha haimi jila chang. Atam kashukha athumli rarkahai athumwui stage li henhaikahai ithumnala thāda mahomchingrarunmana. Kha alung kathukhali athumna yonsālala asem mamayāmara ji leihaola ji. Kha naongarā kachungkha china chi malei kaji dala. Kajipava, nganuilakha chi matamchitheithuda chi malei kaji. Morei sāla mangachee kaji. Kala morei sāla, akha sāla, iwui yonda leira da makhui kaji chang. Thāda mina masālu ji, mai, maphāma jiva theira, Hindu la Muslim jiva makaphā ji theiserra ya. Maphāmana ji athumla theira. Kha thālala athumli khi kasak leida. Ithumwui naongarāla chi ngaruikahaina. Chi khipāva khayonna. Family worship maleito. Kathemina lairik kapiya kapākhuina chang. Varivarawui ningkhami makhamayonbing chiva athumwui shim hi phaklang makā kathāna jiko. Shim phaklang makazang. Varivarawui ningkhami makhamayonbing chi. Kala family worship makasā shimkhur chiva shimli atung makafu kathāna ji, without roof. Chang, phaningra. Ithumva shim leida lumturna check shim, aka RCC building li kapamdala. Kha Varivara miktāli phaklang makā shim ngasāda khalei, atung makafu kathā ngasāda leidala ji. Chieina, shim mafukha, phaklang maleikha thāda, sāyur vāyur rāzangpaisera dala. Shim atung mafukha kazing rokleoda, rāzangser, thāda rotāhaora dala, masi phana khamkhao tongrāhaora dala ji. Ithumwui shimkhurli ara protection maleithura kajina, Varewui tui mazangthuda, seihā masāthuda. Chipina ngareo khangai ngai, ngareo kasui moreina khuira, ngangai khuira, chieina, madam achuina malung ngokhaina nai ngayao china vaoda khalei ji. Avāva ngarāna anaongarāvali rape kasā Tangkhul makashok maning leihaira. Amei ngarāna, kala naongarā kateoteona blue film hiva thāda athumwui chi, pailāk kahai kasak kazā thākahaina. Ishāmei chiwui school akha lei naoshinaobing tamda chang. Camp kathā sālaga athumna counselling li, seihā masāpaithura da chapsuisui ningrang teiser chi khiwuivang khala. Iwui ning makhaohaida khiwuivang, blue film yanghaida, thāda chiva thāda sorngasai. Kha kali yangda ishāva mobile li, ishāvā mobile li, china chungchidala chang. Makhanang namla. Chieina ithumwui shimkhur hi ara chikhur onkahaina, graveyard for children. Kha nawui lumturna pithuihaira, shim nawui kali za, nanaona kali sāli khala khikha matheilaga, khikha mayanglaga. Ava kayākhana chapla ngayā seihā sālaga, ngayā so inao chi khi yangda lei do da maphāvā do. Avā kayākhana phāvālaga petkuili seihā vāsāmi do. Malaisāhaira hi matheithura kajina kachungkha zaina. Chieina naongarāna sāngaingai sā, morei sāngaingai sālala khikha masakthura athum vang paisor kahaida lei chi. Morei kasābing, khamakhaobing lairik mapāpai makho, lairikla mathem makho. Chang, lairik pākha disturb sāhaoda chi. Chithāhaoda makaphāli athumna sāhaoda athum hi, lairik pāla mazangma, chieina mayar ngalā leikashi pailāk eina leishihao. Ina IIC wui madam Yaopeili khararchan sāda chang. Naoshinaoli nganuilakha boyfriend, girlfriend mahaipai makho da tamseira jina. Mahaipai makho da. Chi moreina, mamoreina haisāhaosa. Kha chithākha naongarā lairik pāpairala? Chithākha naongarā lairik kaptāli concentrate sāpairala? Chieina iva hili strict sālāk eina hāngrāya. Chieina ara rarda shimpāna haira da life partner vang seihā sākahaina. Ishi naongalāvana nganuilakha maleishilu maleishilu, ara mayarnao mayangngaithura. Chili, nala phaningulu, zingkum ara atam rāhaira kho, shimpān khavai seihā sāulu da ara yang hāngphok kahaina hi. A hi 29 years kahaira ara. Nana mayarnao mayanglu, mayanglu jihailaga ara mayarnao akha mayangngaithura. Atam rāhaoda yangulu jihaina ara. Ta chi, ava ngarā, ithumli Varena khi, nali, naongarāwui vang nali Varena shinkahai da. China, naongarāwui chi nana guardian da. Nanao vang nana ningsanglāk, ningkhariklāk eina leikashi thāda khipāna leishimira do? Nanaongarāwui vang nana ningkachot thāda khipāna rāchotmira do? Ithumva paisa, kala ithumva education pāli mang phaninga jila. Engineer, doctor, kala chi mang phaninga, mark mathālāk samphangda leikha nali mathānaiya, ava avābing. Mark chuikha mathānaiya, kha manglā rin kali leikhala chiva ithum chang makapiomana. Chieina, hili Bible na kahāng lei ithumli. Varivara mazangla sākha aremana kajina. Kashung lairik theiva mang mathāsālapai kho. Kha Varivara makazangwui akatangna na mungsan vāyangra. Ngasaikonda. Varivara kazang shimkhur chi lumtur, Vareli commit sāla mirin chi ngateida chi. Chivangna aja Bible li ithumli mathālāk hāngda leiya. Naongarā hi ithumli Varena khami awui reward jiakha sāmanna kajina chang. Chi, kaikhana nao ningchānglākla nao masamphangmadala, nao pharākhavai paisa kayākha spend sā, nao makhaleibing chi. Kachungkha doctor li vālaga min sāzā sāya, laga nao masamphangrarmada leida. Ithumli Varena mikahai nao hi, kachangkhat ana khami ithumli awui sāmanna jila chi. Kha aman sakda khuida leiakha, masak kathāda khuida lei do naobing hi ithumna. Varewui mibingna hānga, kathembingna chang. Nao aiphok khaleo eina seihā sāphokki kajina chi kho. Chang khaleoda seihā sālura, nao hi nali kathei nao sāda pharākhuiki da seihā sāki kajina da hāngda. Psychologist bingna chi ngarai chieina hāngda. Nao khuiya awobingki wuklung ningtharki kajina, laga seihā sā kazakzaklaga khamathā chungmachulaga nao hi vaiki kajina jida. Laga pharākhuilaga khamathā pung yokki kajina jida. Hi aman saklāk kahai Varewui sāmanna jida chi. Kha ava ngarā, avā ngarā ithum hi kachungkha realize masāthuwa. Shimpānna haida pānhaora, o khangazānda nao vaihaora, pharātāhaora, khangazānda ta chihohaora chi. Chivang eina ithum aja shimkhurli kakhanang, ringkashi kachot kachungkha samphangda khaleina chi. Chieina, Varivara number one chi ithumli aja Varena matuimida khaleina. Number one hi, one hili zero kharākha 10 maningmala chang. One wui khanukli zero kharālu, zero kha zero mataisangda leila, makhayenda paisa chi value, athāda value chi kadala maningmala. Zero kayākha rāmataisang, value chungngai chungkara one chi leihaida. One chi khuishokhaosa, zero katong chi ngasāra, zero dala chang. Value akhala maleimadala chi. Kayākha zero ma add sāsanglala one chi remove sāhaileoda zero dala. Chieina one hi Varivarana jina. Number one Varivara. Varivara zanghaida na kasā ot chi, achievement chi kateoteonaola paiya. Kha sākakā katong, ngarumsang katonga chi value chuilāka. Chieina Bible na, Varewui mingli taruk kapnao akhamang mimang chiwui sāman leira da mahāngmala. Varewui mingli nana otnao akhamang sāla, sāman leira mina matheilala. Kha ithumbingva, mina theikhavai kachungchungla chikata, mina theikhavai kachungchungla sāya, thāda okathui zatnabingli kahāng kho ina kahāng machang thāda khangachāli. Kachungkha sāmangmada, Varivara mazangakha akatangli zero sāsāki jihaida chithā chi. Khi value leisāki do. Chiwui vang eina Varivarana, Varivarali number one, jiakha Matthew 6:33 li kahāng chi. "Seek ye first the kingdom of God and his righteousness." Varivarawui kazing ngalei wungram kala awui khamashung chi phārivalu. Thākha ana ngarumsangmiserra ji. Pheisā chi Varivarawui vang kasang maningmana. Awor chi Varivarawui vang kasang maningmana. Ina aja ngathor. Chiwui vang ina kateokha family background teokha hāngmana. Varivarali, chihānla Varivarana hithālu ji, ei, da kahāng khanganā tharan chi, ngarumsangmilāka ji, ishi shimkhurli machutkhui kahaina. Ishāvā hi 104 years kahaira, Varena lumashanmida aruila ringda leiya. Laga mazatrarmana, ninga mathingrik lei, khanāla mathingrik lei, kha amik kha blur sākahaina. Thālala, Bible pam hiva amik mathei kha by heart, kachungkha zai by heart na. Chi pālu, chi pālu da, thāda ana hāngmana. Chieina aruila thāda, ala, awui table li preach sālaga thāda, khila sāda lei chang, online li, naongarābingli kala khila sāda lei. Varena lumashanmida chang, hi kachiwui rākhala jiakha, Varivarawui kazing ngalei wungram phākhalei vang. Awui kaphā maningmana, ithum nali care sākatheila maninglākmana. Atam akhali awui throat cancer kazai sāya RIMS li. Doctor na mati thangkha ringra jina. Saingai mi sāla mamayuda vangda saingai saikida. Shim phungung kahaina. Seihā sālaga Vareli katheibingla seihā rāsāmilaga, thingnā kachithei wo, seihā kasānaobingli, laga hi meili hithāda sākhuilaga hi thoplaga seihā sālu da hāng wo. Shitsanglāk eina seihā sāsā vāngai. Chi 1993 li thāya. Aruila chiwui khikha maleithura chang. Ishāvā kazāda, marān kazā chi kachungkha, thihaora chi kachungkha, kha Varena lumashan kanmi chang. Khiwui vang khala chi just to prove. Ana, ali kapo kala ana ngashitmei ungshunga kaji chi proof sākhuida haikhamina wo. Maningsā sā thihaira, kha Varivarawui tui ngashit hi makaimana. Varivarana hai, hānghai chi ungshunga chi proof sākhui haimida khaleina chula. Chieina mi kachungla seihā rāsāya, kachungkhanala counseling rākhuichinga aruila chang thāda. Hi ina aja nathumli kahāng hi, Varivara hi ngashit kahaina. Aja ngazanla ila, ishi ikhara inila, Vareli seihā sāla naongarā mati nana somi kahai hi, nawui sheba sāser ngasakmilu da poda khaleina. Varena lumashanmi kha ungshungmira da chihānda leiya. Nao mati hi Varewui sheba sāserra. Nao mati hi ministry chi hosera kaji ningkachāng leida khaleina chang. Chi, ina kaphaningli Varivarana ithum seihā sā ngahānkā khami hi, ngahānkā maphā, kapopo, okathui ningaina, kala awui ming tekmatei khavai makhaning kapopo chi Varena ngahānkāmiserra machimra da khuiya iva. Polu mira, phālu samphangra, shaolu somira, ji Matthew 7:7 li ithumli Varena tuina kapihaida lei chang. Kha, if you pray in the will of God, Varewui mingli seihā sākha, Varewui kaphaningli seihā sākha, kajili ithum Bible li zangda lei chang. Chieina, aja zimiksho hi, ili naongarā, ishiwui ava avā ngarābingli ina aja ngathor challenge sāngaiva, Vareli number one haisa. Naongarāwui otram ranu, Varivara nawui ming tekmatei khavai. Ithum otsak business kasā katongali Vareli ngachida, Vareli rida hamsangda seihā sāla sāsa. Naongarābingna shimpan rampan chi pamdala, shim kapanli Varivarali rida seihā sāla Varewui khamayā chila shimpanki kajina. Leikashi mapanki kajina. Varivarana mamayākhala, Varivarawui kaphaning maningkhala da ngahānpiki kajina. Iva hi naongarāli yangli sisā jina. First, Varewui kaphaning phāra ko. Varena ma jiakha chili go ahead kajina chang. Chi. Naongarā ithumwui shimkhur arui soida khalei khiwui vang khala jiakha, Vareli mangachila shim kapanwui vang dala. Varivara mazangla ithumla shim kapanwui vang dala chang. Vareli ngachilaga shimpan haiakha, Varivarana akhava sāhaowa jina da chi. Chieina ava avā ngarā ithum inaongarābing shimpan rānhaira dala ara chang. Seihā sāli Vareli kathei mayarnao, Vareli kathei ngalānao chi khuirāmilu da ithum mapomarala. Polāksa chang. Chithākha ithumwui generation hi ara mathang ithum save sāhaora. Tangkhul ngatangkhuisa, yur ngatangkhuisa da vaomangmada kathāda ngatangkhuisi to. Shimkhur masāmathāakha. Mi chi shimkhurna kashok dala. Shimkhurna kashokpa china mi sāthatda khalei dala. Shimkhurna kashokpa china mi kanda khalei dala. Chieina shimkhur number one, family number one na kajina hi. Chieina family li Varewui tui chi honghaosa, hosanghaosa. Chieina thuklāk seihā sāsa, iliva aja ngathor ina Mark kayākha shi pāhaoki cho. Mark chapter 7 wui 21, 22, 23 pāki, common sālāk kahaina, tungna theira kathāla ina arui to. I hi Tangkhul Bible li Hindi sālāng machimna hithāda English eina pāhaoki cho. Mark chapter 7 wui 21, 22, 23 chang. For out of the heart of man proceed evil thoughts, adulteries, fornication, murders, jide. Mikumowui wuklungwui eina kashok hi khi mei khala jiakha, makaphā wuklung, ningphaning, kala preigahar suikhangarui, kala mayarngalā suikhangarui, kala mi sākathat. 22 li, thefts, covetousness, wickedness, deceit, lasciviousness. Chieina, an evil eye, blasphemy, pride, foolishness. 22 li, khali kashu, kakharam, makaphā makhayā, khamathang khamarang, makaphā mityang, kala kachipat, kala mangkhamo, langkaso, hi mikumowui wuklungli lei jiko hila chang. Then all these evil thoughts come from within and defile the man. Hi katong hina so sākhamakhaona jila. Varivarawui tui shitsangngailāka, seihāla sāngailāka, masārarmana, mashitsangkhuitheimada khiwuivang do, moreibing hina dei. Ila Vareli phākharā ishāvā ishāvāna Vareshi sāhaida, Vareshiwui eina rarkā, laga church la kā, tithes kathāla, ithum scholarship nao samphangla, thāda tithes houng, da Vareshi khamathāna zatsai ila. Kha ina MA kuphailaga camp kazang tharanli, hithā katong hi tamkasā iwui ningli kachung rāchulaga, iwui ningli khamakhao, mayarngalāwui ningphaning, kala ina library wui lairik without permission khuiung kahai, kala Sunday zimiksho kathāli thāda, Varewui zimiksho tharda hailo jila chang, kha picnic kathā zatkahai, cinema yanglaga thāda lumlao shilao sākahai, kachungkha phaningkhui ngasak jidei ili, camp chi vāzanglaga. Chieina iwui ningli, ya Varivara, i ya khamakhao leimo da theikhuilaga ning ngatei chang. Ishāvā ishāvālila unglaga ina ning ngateiya, seihā sāngarumme. Laga ishāvā ishāvānava ngalānao hi mayar matiwui thili rāda lumlāka ili chang, laga thāda shimkhur kachot kachāngla kachungkha phungngarumhaida. Laga shim ungkha thāda kakai masāthumada. Ishāvāna, ya, mikumo hi thai chang, ithumna nali katheiliva mathāna da theiya. Kha wuklung hi ya hithai chang da ishāvāla chaplei ili seihā sāmi chang. Chiwui thili iwui ning chingri kahai khangaveng. Ina iwui roommate hi Darjeeling wui eina nei, Delhi li. Laga ashāvā hi Darjeeling li college khamathā akhawui librarian na ji. Ana lairik kachungkha khuirāki ji. Laga thāda iwui subject related bing chi ina iwui shimli phungung kahaina. Thāda chutti ungda, lairik tamkhuiuda. Kha kachangkhatva chi library government wui dei. Anaongalāna phungkharā. Chieina i chi naoda rāsamphang kahai iwui ningli thāda guilty sāna hao, iwui makhaning ot hi ya da ina thāda book post li chikomi kahaina chang. Laga ina atam akhali scholarship double khuikahai leisai chang. Chi khararchan sāngaida mahāngluike. Scholarship maningda tolop. Government, Nagaland government li ojā sāsāla resign sāhao. Chieina Imphal li Manipur li higher secondary join sāhao. Laga pharak katā period leite. Iva Nagaland li join sāhaira, kha thāsāla ili chiwui tolop. Chieina shongla Manipur li join sā chiwui tolopla samphanghaida. Laga i chi khanini chi khuikahaina. Naoda ili thāda seihā sāli disturb sāhao. Thāda khayonna nei di chang, double enjoy sākahai chi chang. Chieina ina lak khavā kui chi. I resign sākahai Nagaland vākhui tolop. Khipā ina vāmi atamna zāhaora ni phālāk ina. Chieina thāda ina restitution da offering box da sangkahaina chang, thāda restitution da chang, thāda. Thāda ina iwui experience share kasāna chang. Iwui ning chingri haowa chi. Chieina mikumowui wuklungli, hiwui arui ina pāda kahai Mark chapter 7 wui, hi leiserda la khipā makhalei lei to. Leiserda chang kha ithum ringda leilaga khipā hili yuihailaga kazingrao thāda maringlākmara, mararmara. Kha thālala ning ngatei khangai khi mei lei to, ning ngatei jila chi. Agahar leilaga preivana khangateila pāhaikha, agahar ning mangateilapai ngateikha pāngmihaora chang. Chi seihā sālaga Vareli ning ngateilaga, nana shitsang khamarao akhali share sāhaora chānjam tuili chang. Ya, Meitei tampakli kachungkha ministry sāya. Meitei tampakwui common sālāk kahai morei chi china. Athum Hindu background rāhaomo. Chi athumwui ya fornication eina adultery. Hiya thāda sākhanungnao thā chi ko. Paina kaji. Brother-in-laws bingli thāda ngaso kazat. Sister-in-laws bing ngaso kazat ya thāda athum vang, hi ithum vang ngaklākra. Kaphungnaobing vang ngakra hiva. Athum ya common na. Chieina ina, oh, fornication, sorry, idolatry wui eina kharā leimo da phaningkhui chang. Kameo kharumsāwui eina kharā leimo da phaningkhui. Chieina kachungkha hikathā hi leikha morei ngathumkahai khaleidan seihā masāpaimana. Bible li Mark chapter 1 wui 15 li, "Repent and believe the gospel," jidalei chang. Mark 15 li, "Ning ngateilu, laga shitsanglu," jidalei. Shitkasangna maripai kaji ko, iwui experience na. Morei ngathumkahai tharan, morei kasā tharan chi seihā sāla mazangrarmana. Kala thāda hāngmamla faith marārarmana. Vareli shitkasang chi marārar jidala. Kha ning ngateikahai tharanli, ning tharkahai tharanli, seihā kasā chi pop pop sāda faith khuishap jidalei chi. Chi Bible hāngda leidalei chang, "Repent and believe the gospel." Ning khangatei hi, preikhani ning mazangrokha, agahārali apreiva, ya, yonhaira kho, ili pheomilu. Agahārna preiva, ya, athumwui tuihān chi yonhaira kho, jiakha kayākha leishi do. Ichamchamhaiakha ning ngateikahai tharan chi, aniwui maramli maleiphura dala, maningakha thāda khalei shonda chang, ning mangateihaiakha. Khikha makathāthāra. Laga maringkaphā rākashok tharan chi, chi rāluihaora. Achon thangla na sāda hāngda chang. Achon thangla sāda chang, rālui, rālui machimala. Kha ning ngateihaiakha thāda malaihaoda. Nathum preikhani bing thāliklam thina, ini preikhani lam marakhali argument sālei kapai, marakhali hāngyonkahaila lei kapai, ning ngateingarokla seihā sāngarumchinga. Chithā tharan chi, iniwui lungli gap khalei chi vāngai. Maningakha, inala phungpam, anala phungpam, laga ringphāda lei malaikho haora, mazāthang shokngarokluina chi. Na achon thang chi hāngda chang, achon thang nala chithāda chang, chi leina kaji ko. Da chi seihā sālaga ning ngateingarokkahai tharan chi shimānhaowa chang. Chiwui vangna Bible na kahāng ithumli, "Repent and believe the gospel." Mikumo khipā kakashung leido, khipā mapung kaphā leido, aja ning ngateila akhamala kongluiluira. Aja ning ngateila akhamala sāluira. Kha thālala sāda sāluisei chipa maningmana chang. Ning ngateilui, ngateilui, ngateilui jira dala. Vareshiwui tekhamatei secret chi chida. Vareshiwui pangshap chi china. Vareshiwui pangshap chi ning khangatei jida. Khayui china maningmada. Thāda yonhaira pheomilu chi pangshap dala chi. Chili Jishuwui cross wui pangshap rāya, cross wui pangshap chili experience haidala chi. Khangazan maningmana sorry kaji hi, kapangbingna sorry hāng ji ko. Khangazanbing sorry mahānglang. Ish, ina sorry jiakha i ngazanna jihaora. Ina sorry jiakha ana yuihaora chi jidala, preikhani ngasailila. Pangkhameipana sorry kahāngda. Sorry kahāng tharan chi, as ili ana, khila ina yuihaira majilu. Sorry hāngkatheipa chi pangkhameipa. Sorry hāngkatheipa chi kachangkhat Varewui manglā khaleipana jina chang. Chieina family li kateoteonaolila ithumli thāda friction leilaga smooth masākhangasakki ithum sorry makahāng vang dala. Sorry hāngtheihao, yonngai yonhai hāngtheiakha, Varena huimi, ithumwui agahārnala, apreivanala huimi chang thāda. Chi, avāvana chithāda kasā tharan chi, naongarāli chi shukhuira jina chang. Chieina, ina arui Joshua hi Tangkhulwui eina pāhaoga. Joshua 24 wui 15. Hi ina Tangkhulwui eina pāhaoga. Joshua 24 wui 15 hi chang. Hiwui Bible hili leishilāka. Ya, chu hina ina pāhaoga. Nathumna Proholi otram mangathungaiakha, navāngarāna kong makānda leilakha, khorum kasā, kameo chika, Amor ngaleili pamlakha, khorum kasā, kameo khala kaji aja kapangkhuilu. Kha iwui shimkhur eina iya Proholi otram ngathura. Joshuana kahāngda Israelnaobingli, nathum hiva sheba sāngai khalei sālu. Kha iva, kala iwui naongarā ithumva Varewui sheba sāra kho jida maleishinamala. Aja zimiksho hili ithumbingna hithāda hāngshaphaosi kaja chang. Ina inaongarā ithumwui Varewui sheba sāra kaji chi. Chieina aja Varena kapangkhavai khani haida lei kho. Varewui sheba sālaga, chipiwui sheba sālaga thāda chipi jihaosi cho. Varewui eina makhaning ot chi chang. Chi khani ma, akhava khani mangna okathuili, khani male, khani mang kathum mati maningmana. Either Vareli sheba kasāla, okathui, okathui chi chipi chang. Chieina, jiakha Varewui sheba kasā jiakha evangelist, pastor, theologian mang maningmakhoina, wuklung Vareli misanglaga, ali hāngkasang chili kahāngna chang. Chi. Mi katongli Vareli calling ngateisera, theologian sāki, sāsera kaji maningmana chang. Kaikhana office li pamra, kaikhana ot sāra, ngateisera. Kha wuklung kajina. Nawui wuklung, nawui shimkhur chi, Vareli kapanglaga, khili kapangra khala chieina aja ithumli choice khani mida lei. Joshuanava, iva Varivarali kapangra, inaongarāli Varivarali kapangra, kha nathum khipāli kapangra do, kameo chili, Amorwui kameo chili kapangrala, maningakha Jordan kong vaklaiwui kameo kapangrala da hāngda lei da chi. Chieina aja ithumlila Varivarana hoda leiya, ngahānda leiya, kachi kapangra do. Isaiah 55 li, 6 li kahāng thāda, Varivarali phāpaida leilaga phākhuilu. Ana shāpaida leilaga ngakaolu, jida chi, chi aja hithāda lei. Thikahai tharan maningmana, huinakahai tharan maningmana chang. Chieina, laga, wise choice, thangmeilāk eina kapangkahai Bible ina arui mapāmara kha, Ruth chapter 1 wui 16 li, Ruthna anivali, ili hanthuihaoda mahāngmilu, ina nali khorum, nali surlākra kho, nawui Varivara chi iwui Varivara ngasāra, nawui mi chi iwui mi ngasāra, kala nawui kazat zatpam i zatra, na kathili ila thira da Ruthna hāngda. Ruth made the right choice, wise choice la chang. Thangmeilāk kahai choice. Phipham yangkhala kaphā khala maleimana, scope akhala maleimana, mikumo miktāliva chang, Ruthwui vang. Rumeivana, kala thāda aramli hanungura, khikha maleimana, zat zākhavai samphangni masamphangnila makathei otna jila chi. Kha Varewui manglāna ali kasatmihaida, Vareli kathei preivali shurkha i ringra kajili ali wuklungli kathei akha leikahai thāla chang. Chiwui vangna ana, i nali shurra, ili hanthuihaoda mahāngmilāklu ji. Choose, kala Ruthna awui right choice thang chi ana, nganingtikha anivana ai da masonghaowa chang. Awui khararchan ithum theiserla chang. Jishu ayiva dala Ruth hi chang. Chi. Laga china, Bible li sā thangmeilāk kapangkahai kachungkha lei chang, Mosesnala. Iva Varivarawui mili ngasoda chotthuka. Egypt ringkaphāli enjoy sāki mahut chi jida. Egypt ringkaphāli zangki chiwui pāliva, Varewui mili ngasoda iva chotthuka da ana Varewui mili kapang pheo, Egypt wui palace horhailaga ana wilderness li vāhaowa. Laga Varena ali train sāhaowa chang chi. Kha chithāda nganingkakābingwui akatang chi khi ngasā do ithum theisera chang, Varewui sokhami, Varena kapangkhui, kapang ngaraimi chang chi. Chieina aja ithumlila Varena ngahānda lei kho, nawui shimkhur khi kapangra do, khipāli kapangra do da ngahānda lei chang. Laga thāda khanaowali, John chapter 15 li thāda hānga chang, ina arongna, nathumna aphāngna. Aphāng chida arongli manava kha kathāda theimatheiki da. Electric current chili, switch li thāda matosangakha kathāda light shokki da chang. Chieina Jishuna amasāla kahāngna chang, ili manavakha, ili mangashunkhuikha nathum athei mamatheilākmara kho jida chi. Chieina aja Kamjong Baptist Church li Varivarana, Varewui raobingli kasatmilaga hithāda kemkhuikahai hi Varivarana khamayā atamda leira da khuiya chang. Chieina Varewui tuina ithumli vaorāda khalei shālaga, wuklungli khalei morei, hapkhano khalei katonga chi ning ngateila nothaila Varivarali ithum surrender sāsa, laga ithumwui shimkhur, Varivarana mikahai naongarābing hi Varivarawui yokkāsa chi hāngngai china, shuka seihā sāga. Avā nali ningshiya, nawui tui ithumwui mirinli athei khamathei ngasāngasakmilu, somilu da Jishuwui ming singda seihā kasāna. Amen. Nathum katongana chingri eina nganākhuilaga ningshilāk haira.